Halo bro, malam bro. Bisa review Yelan kok UID bentar-bentar. Aduh, aku lagi baca komik. Gue kira nggak ada yang komen. Bentar ya, siap-siap dulu. Aduh, salah pencet. Empat kosong kosong 414 856. Udah C berapa bro? C1. Aku ada lihat punya orang kepalanya HP tapi statnya bagus, jadi sampai 70 banding 250 kalau nggak salah, atau 230, tapi HP-nya sampai 40 ribuan, tapi IR-nya sedikit. Aduh, dari tadi pagi sampai sore ngulik Primo demi C1 Yelan ke C sekitar 120 IF. Mau sampai C berapa? C2 kah? C2 dulu lah, ya kan bro? C2 deh, paling enak. Yelan. C2 udah dapat. Wih, hoki. Hydrodamage enak nih, 14% nambah damage. Semakin isi spiral.ああ、魔術団のメンバーはみんな重要な容疑者とされているから、ここも封鎖されて警察隊が取り調べを行っている最中なんだ。ここの席は予約制だからね。予約リストから失踪した少女の身元を突き止められた。 Halo bro Desano. Halo. Hai. Ini 機密情報じゃないから別に構わないよ。これから住民たちにも捜索に協力してもらえるよう。 Nitip like aja, hendak berjalan dulu. Oke. 彼女の名は Makasih sudah フォンテーヌ人 mampir. でそこそこ有名な画家だ。調べによると彼女は創作のプレッシャーが溜まっていて、それでここにマジックショーを見に来たらしい。 Hati-hati di jalan. ここの常連じゃない。魔術団の人間はみんな彼女を知らないと言っている。彼女の人間関係についても調査済みで、容疑者との間に恨みや利害なんかのもつれはない。まあ要するに完全に無関係ってことさ。今までの連続少女失踪事件と全く同じだよ。これまでの事件も Pagi ターゲットは Lawrence ランダムに Bang 選ばれてたの Yelan よ。 Aqua pakai 少 Sun なくと IR も atau 俺 HP たちから見 plus. ればそうだね。 HP plus lah. 年齢の近い若い女 Biar 性っていう nambah 身元の damage. 情報を除けば、 Kalau Yelan udah C1 makin enak bro. なるほど Kayaknya な。 nggak perlu IR deh. Gitu. 気にしないでくれ。もしこの後あの女性を見つけることがあれば
必ず俺たちに連絡を入れてくれよ。連続少女失踪事件の解決はかなりの重 Biar 要事 berapa 項 kalau だ HP な。 plus? Sedapatnya aja. Toh ditemanin sama Raiden, ngangkat juga itu bersialan. Iya, fokus damage sih. Jadi ini mumpung ada Yelan ya ambil C1 lah. Gak rugi juga. Yelan C1 C2. Kalau 70, 100, 210, IL 179 dan HP 35k cukup kan bang? Cukup. Cukup aja sih. Tapi enak tuh naikin lagi lah HP-nya. Kalau ambil C2. all in ke Yelan. Anjay. Bodoh amat sama karakter baru. Quentin. Aku player kuman bang, gak kuat gituan. Anjay. Aku aja nabung. Baru berapa ini? 90 full. Ya 100 lebih lah. Atau nanti aja kalau udah banner mau habis baru gacha. Siapa tahu hoki C6 ngarep. 調査チームの方から新しい情報が入った。あの抽選機、やっぱり問題があった。ほら、だから言ったでしょ。もし選ばれたのが男だったら、果たして犯人は予定通り動いてたかって話ですよ。邪魔して悪いけど、オイラたちリネとリネットを手伝って事件の調査をしてるんだ。今の話どういうことなんだ？彼らを手伝う？それは難しいだろう。公演の時、リネはランダムで幸運な観客を選び、その後その少女が行方不明になったってことになるでしょ。その時からすでに私たちはあの抽選機に問題があるんじゃないかと疑ってて、そのまま調べてみたんです。ああ、そして結果、あれはランダムなではなく、どう押しても決まったものしか出ないと分かった。知っていると思うが、歌劇にしても審判にしても事前に登録しなくちゃ席が取れないんだ。言い換えれば、誰がどこに座るかということをリネは最初から把握していたはずだ。確かにオイラたちの席もリネが手配してくれたんだよな。私がなぜ難しいと言ったか、わけが分かっただろう。Maaf sudah mengganggu. リネに不利なことだけど、一応メモしとこう。 Kok bisa ke atas ya? Ah, kagak bisa ke atas coy. Kece siapa bang next? Yelan dong. Ambil konstelasi. Ini mau aku abisin Primo. Tuh. Dapatnya berapa? Tambah 12, 92. Mau aku abisin buat Yelan. Mana lagi?
あなたたちこの近くを調べてるだろう。私もちょうど興味があってね。もし何か目新しい情報があればお互い情報交換できる。そう思わないかい？こっちは今のところまだ目処が立ってないんだけど。だったらまずは私の推論を聞いてみないか？私が思うに全ての起因はあの鈍い音だと思う。鈍い音？あ、カウントダウンの時に聞こえてきた物音のことだよな。そう、大きな音じゃなかったけど多くの人に聞こえてたはずだ。ただみんなリネのマジックを心待ちにしていたから気にも留めなかっただろう。しかし事件とな Aku ると udah bikin 65 あ red れも on 重 tapi 要な手 males がかりになるとい kecapos うわけだ。 karena 一理あ pengen るな。 Furina atau Evil お前 Yula はどう考えてるんだ？ Arlecchino. そうだな。リネの共犯者によるものかもしれな Aku いと考え bakalan ているよ。 fokus sama konstelasi dulu. リネットが水槽の上にジャンプした音とか Jadi ね。 ya そして花火が爆発した ambil 瞬間を利用し konstelasi て sama ナイフ weapon でロープを切り水 soalnya 槽を free 落とし to たんだ。 play. ジャンプした音にしちゃ大きすぎなかったか？さあな、バランスを崩して激しく転んでしまったんじゃないか？確かにな。他の可能性も考えてみるよ。 Gara-gara でも Yula nggak おかげ pulang でオイラ C3. たちも思い出したぜ。あの物音は一体何だったんだろうな。 Suara aneh ketika pertunjukan sulap. どうしてあいつが？おかしいぞ。少女失踪事件ってこんなに難解なものばっかなのか？あの物音、オイラたちも聞いたよな。犯人は誰なんだ？きっと Anjay, ada komen si 犯人 Paimon. は誰なんだ？このロープ見るからに細工されてるぞ。 Anjay. マジックショーを見るには事前に登録しないと座席を取れない。この抽選機を使えばおじさんじゃなくて少女を狙って選ぶことができる。どうしてあいつが？ Gak ada. Tidak ada. Habiskah? Bisa ke atas nggak? Aduh, di atas tuh Arkon ya. Masa habis? What the hell? リネはまだ警察隊員と交渉してる。ちょっと手間がかかるみたい。きっと誰かがつくことになるけど大丈夫でしょう。リネはまだ警察隊員、きっと誰かがApa ada orang di atas? Wah, kagak bisa manjat. Lina のマジックはまか不思議だと言われているが、種を見るとまあそんなもんかという感じだな。分野が違えば事情も全く異なってきますよ。彼は自信過剰かもしれませんね。どう
してあいつが Bisa manjat pula.そう、あんた。正しくはあんたたちか。ちょっと来て。ずっとあんたたちのことを観察してたの。おいらたちか？そうよ。あんたたちも茨の道を越えて真実を追求したいんでしょ？しかもその格好、フォンテーヌの人間じゃないね。それはそうだけど、お前らは誰だ？スピナディロースラの名は知ってるでしょ？紛争の仲裁、保護の提供、難題の解決、どんなこともそつなくこなす何でもござるの民間組織スピナディロースラ。そして私こそ名高きスピナディロースラの現会長ナビア。でもまあ、うちのルールじゃ私のことはボスって呼んでもらってるけど。自重のシルバだ。よろしく頼む。私はマルシラック。お会いできて光栄です。普段はお嬢様の身の回りを責任を持ってお世話いたしております。あれ？ボスだったりお嬢様だったり、どういうことだ？実は私2代目の会長なんだよね。マルシラックたちはまだ昔の呼び方が抜けないみたいだけど。申し訳ありません。もしお嬢様がボスという呼び方を好まれるようでしたら、今後はそう呼ばせていただきます。いいのいいの。あんたたちも私のことはボスじゃなくてナビアって呼んでいいよ。わかったぜ。って違う。オイラたちはもともとスピナディロースラの人間じゃないだろ。細かいところは気にしないで。それよりこの事件について話しましょう。まあね、パパの昔のことでずっと連続少女失踪事件には注目してるの。現状から見ればリネは黒幕なんかじゃないと思う。本当か？オイラたちも同じ考えで今は必死に手がかりを探してるところだぞ。ちなみにお前はどうしてそう思ったんだ？もちろん私の鋭くてよく当たる勘よ。フリーナ様ってばいきなりリネに矛先を向けたけど、決定的な証拠なんて全くなかったじゃない。彼女はいつもあんな感じ。大審判官が彼女の話を遮って告発するかどうかを聞いたでしょ。あれ以上調子に乗って不謹慎な発言をしないようにってことなの。告発したら審判のプロセスが始まることになる。その雰囲気の中じゃフリーナ様は絶対に引かないでしょ。お前が水神を信用してないだけのように聞こえるけどな。じゃああんたはどう思う？確かにあの水神は面白い。でも彼女が好きだからって盲目的に支持するわけにもいかないでしょ。さてと、あんたたちの質問には答えた。次は私の質問に答えてもらうよ。なんでだよ、今のもカウントされるのかよ。知ったこっちゃないね。まあご心配なく。きっとあんたたちにとっても価値ある質問だから。あんたたちは審判を歌劇として楽しむ行為は正しいと思う？理由は？言ったでしょ、マルシュラック、シルバー。この二人はただものじゃないってさ。
お嬢様のご判断は実に的確でしたね。こちらの旅人の回答は非常に優れていると思いますよ。人々がどんなに素晴らしい脚本を期待していても、ここで上演される審判の公演は事実に基づいていなければなりません。もしそれが両立できていたなら、ボスも。はいはい、話はそこまで。とにかくあんたの答えは気に入った。あんたたち合格よ。私は少し準備するから後で一緒に調査しましょう。そうね、あんたたちは私の助手ってことで。おい、なんでいきなりそんなことになるんだよ。それじゃあ私があんたたちの助手をやろうか。相棒でも何でもいいよ。私は気にしないから。へん、そうこなくっちゃな。自慢話のように聞こえるかもしれませんが、お嬢様の直感はもしかすると真相へと導く大きな力になるかもしれませんよ。あなた方はご友人が濡れ衣を着せられることを望んでおらず、私たちも失踪事件の真相を突き止めたいと思っている。この点において私たちの目標は一致しているはずです。確かに一理あるぜ。おじちゃん口上手だな。そっちの兄ちゃんはどう思う？ずっと黙ってるけど何か心配事でもあるのか？異論はない。そうかよ。それじゃあ少し準備するから、後でマジックの種を解説するときには私たちを呼んでね。じゃ、サンキュー。すみませんが、現在歌劇場は自由に出入りできなくなっています。退場の際はまず身分登録をお済ませください。いや、オイラたちはリネとリネットの代理人で事件の調査をしてるんだ。お前はずっとここで見張ってたのか？ええ、最高審判官様からの命令が下されてから、ここに出入りする全ての人が厳しい検査を受けることになりました。少なくともそれ以降は行方不明の少女がここから出ることはまず不可能だったでしょう。それもできなかったはずです。なんでそう言い切れるんだ？あの時私は入り口付近の警備をしていましたので、ここからではリネのマジックをなかなか見れなくて実に残念です。運が悪いので仕方ありません。
でも私は勝手に持ち場を離れたりせず、歓声がどれほど大きくてもずっとここに突っ立っていました。誰かがここを出るどころか扉に近づいただけで私はそれを感じられます。メリュージーヌはこういうことに長けていますから。つまり少女はここから離れてないってことか。よし、わかった。ありがとな。すっごく価値のある手がかりだったぜ。これで公演現場の見とかなきゃいけないものは全部確認できたよな。リネたちと警察隊との交渉はどうなってるだろう。様子を見に行こうぜ。もうすぐマジックの種明かしだ。ひひ、すっごく楽しみだな。どうしてあいつが？出入り口のとこからはショーが見えない。おいらだったらきっと我慢できず観客席までこっそり行ってるだろうな。犯人は誰なんだ？わかりました。私が同行しましょう。監視役のほかもろもろの記録もさせてもらいます。うん、ありがとう。話を聞いてくれて。できたらバラの一輪でも出して君にあげたいくらいだよ。建前は結構。こちらも責務ですので。あなたたち来たのね。隣にいるのはスピナディロースらのエンジェル。ピストルの弾丸よりも強力な助っ人。ごめん。私はナビアでこの人たちの相棒よ。この件が気になってちょっと首を突っ込ませてもらおうと思ってね。彼らは私の仲間だけど参加させてもいいよね。私は構わないけど。へえ、新たな助っ人まで来てくれるなんて本当に大感激だ。興味本位って言った方がいいかもよ。何しろこれほど大規模なマジックの種を直に見られるなんてめったにあることじゃないし。僕を認めてくれてありがとう。じゃあ行こうか、下へ。下？このマジックボックスの下には交換マジックのために用意した秘密の世界が隠されている。ただ僕から種明かしをする前に
まず自分で確認してみてよ。怪しいことに気づけるかな。別にもったいぶってるわけじゃないよ。マジックの詳細を思い出してくれればトリックは簡単に理解できるはずさ。あれ、ここって風船と飾りがあったはずよね。なんで消えたんだろその調子。まあ真相まではまだ遠いけど。う。扉の向こうって内側のことか？どこが違うんだ？おいら全然思い出せないぞ。すごいね。最前列に座ってたからよく見えなかったんじゃないかと思ったけど、ショーの時ここの内側には模様が入ってたけど、今はその模様が消えて滑らかな板になってる。この2つのことから考えて何か思いつくことはある？大正解だ。さあ行こう。降りてから詳しく説明するよ。マジックボックスの下に地下道があったのか。この空間を見れば答えはもう半分以上分かったと思うけど、2つのマジックボックスはちょうど地下道の両端の入り口の上にあったのさ。このトロッコに気づいたかい？幸運な観客の入った箱はこのトロッコに乗せられて向こうに送られる。トロッコには昇降機能もあるし、プレートを回転させて箱の向きを正すために調整することもできる。わかった。それが二重箱の役割でしょ。その通り。内側の箱は観客が入ってから下に降りトロッコに乗せて移動する。外側の箱は舞台の上に残っていて何の変わりもない。なるほど、そういうことだったのか。箱を下ろしたらトロッコはここの装置からエネルギーを補給するんだ。残りのステップを完成させるためにね。観客にとっては暗闇の中をゆっくりと移動しているようにしか感じられず、外に出た時にはすでに舞台の上に立っているというわけさ。そうだぞ。お前はずっと喋ってたし、最後は一回外に出たよな。それはもちろん蓄音装置を使ったのさ。リネットが操作してくれるんだ。僕とアシスタントは先に会話の内容を決めて、カウントダウンが始まる頃には僕はもう地下道に飛び降りて向こうの箱に移動し始めてたんだよ。あのはしごを使ってね。リネットはあの時どこにいた？私は箱の後ろの仕切りにいた。あ、なるほど。それでアシスタントのセリフに合わせられた。ちなみに最後に箱から出てきたのも私。双子だからね。服を変えれば気づかれないよ。僕の一番誇れるところさ。これは僕とリネットにしかできないマジックなんだ。そっかそっか、なるほどな。驚いてばっかりだな、おいら。リネットは一旦箱から出てきてまた中に戻る。でトロッコに乗った箱が上がってくる前に地下道へと飛び降りて無事に脱出する。そして僕が観客席側の箱から出てきてマジックが完成するはずだったんだけど、結局箱の中にいたのはあの観客じゃなくてコーエルで、さらに不可解なことに観客も消えてしまった。全く理解不能。こんなことが起きなければ見事なマジックだったでしょうね。私にはこんなトリック一生かけても思いつかないよ。ましてやこのマジックを利用して罪を犯す人がいるなんてね。
少し見て回ってもいいかな。もっと手がかりが見つかると思うんだけど。ここは重要な事件現場ですので、リネとリネットがここに留まることはできません。2人は連れて行きますね。ああ、分かったよ。別にそんなにじっと見てなくたって突然姿を消したりしないんだけどな。みんなありがとう。あとはお願いね。Ya,犯人は誰な、どうしてあいつが？おかしいぞ。
箱が二層構造。どうしてあいつ。これは何？ロープにフックがついてるぞ。おーい、ここって変なものがいっぱいあるよな。他のマジックに使う道具なのかもね。けどどうしてここに落ちたのかしら。そうの、とりあえずメモしとくぜ。お足元が水で濡れておりますので、通るときには滑らないようお気をつけください。確かに、どうしてこんなところに水なんてあるのかしら。おいら知ってるぞ。あれだろ、あれ。瓶に水を入れてひっくり返すと水が消えてしまうってやつだ。この瓶が割れてるのはひょっとしてトロッコが通った時にぶつかったのか？でも変じゃない？トロッコはずっとレール上を走ってたはずだから、この距離じゃぶつからないはずだけど。とりあえずメモしとこう。後でまとめて考えようぜ。これ選ばれた子が着てた服でしょ。服だけ残されて人が消えちゃったなんて。そうだよな。第一、誘拐するのに脱がせてから連れ出す必要なんてあるか？もう探偵なんかやめたい。全くわからないぞ。どうしてあいつがマジックのためにわざわざ地下に道。
人が通れる。まさか犯人はここから逃げ出したってこと？一人なら問題ないかもしれませんが、誰かを連れて行くとなると狭すぎるでしょう。でも他の出入り口なんてないだろ？確かにな。とりあえずメモだ。下の調査もほぼ終わったな。そうね。まず上に戻りましょう。これで現場の状況はほぼ確認済みね。マルシラックが戻ったら場所を見つけて手がかりを整理しましょう。辻褄の合わないところがたくさんあったから。お待たせしました、お嬢様。警察隊の人はなんて？犯人は通気口から逃げたの？その可能性はかなり低いと考えているようです。通気口は歌劇場の地下室とつながっているそうですから、警察隊員が入念に確認したところ、公演中も事故の後も地下室から出て行った人はおらず、そこに隠れている人もいなかったそうです。ってことは地下道はいわゆる密室だったってことか？お前らも知ってるだろうけど、小説じゃよくあるパターンだぞ。でもそれじゃあなおさらおかしいね。ホールジーの失踪もコーウェルの死もどっちもわけがわからない。道理でフリーナ様はあんなに自信に満ち溢れてたわけね。今のところ手がかりはみんなリネとリネットを指してるみたい。はい。言い換えれば、このまま足踏みし続けていると告発が成立してしまう可能性が非常に高い。告発？審判？もし告発が成立したら判決が出るのか？それが歌劇場審判の流れよ。裁判期間中、最高審判官と有識は双方の発言に耳を傾ける。立証混合エネルギーはその過程で生まれるんだもん。双方の発言、代理人の弁護、証人の証言、それと監修たちの感情も含めて全てが有識に表現される。有識は分かりやすく言うと自意識を持った一人の審判官みたいなものってことよ。このおかげで最高審判官様が私利私欲で不正を働く可能性も回避できます。無論実際にそういったことは一度も起こっておりませんが、双方の発言が終われば最高審判官が最終 Yo 的な判 mabre, 決を下 halo す。 profesor ya. その意見も有識は参考にするの。そして最後、役人が有識に尋 Cuman ね、 ngasih そこで tahu 導き出された結 gambarnya 果 rada こそが burik, 正義の意志よ。 grafik turunin 最終 kalau 的に決めるのはあ ya のデカ hemat ボツだ listrik. ったのか？おいら、てっきりヌビレットだと思ってたぞ。実際大きな違い PC-nya はありま kuat, せん。 listriknya nggak 双 kuat. 方の判決はいつも完全に一致しておりますから、フォンテーヌの人々は最高審判官様のことをとても信頼しています。それから警察隊からもう一つ、私たちは全員審判が始まるまでここを離れられないとのことです。なんでだよ。私たちはリネ様とリネット様の代理人として行動することを決めましたから、当然事件の関係者にもなったわけです。私たちが外のものと通じて Gimana? 示し合わ Storymu せたり、 sudah 局 selesai 面 kah? を打開する助っ人を呼びに行ったりするのは Oh, 心 Surya. 配なんでしょ？仮にそうでなか Aku ったとしても、
私たちが事件の重要な手がかりを先に流してしまうのは奴らにとって面倒なことだしね。 Ini aja ドアを sampai 破壊して出るならもう準備は resin できている mentok. Belum sama sekali, anjay. そこまで深刻な状 Kira 況じゃ udah ないだろう。 dijalanin. 警察隊の考えにも一理あると思うけど、本当にそうなんだったら Halo, halo, Aglumina. ご飯はちゃんと出るよな。もちろんです。 Halo, ただし Aglumina. 選択肢は限られていて、一人一人の好みには合わせてくれませんし、栄養バランスも保証で Lagi きま nyari せん。 Primo kurang 320 lagi. Kamu ini kah? Nyari treasure chest juga kah sekalian? Dattara, このままここで手がかりを Nyari 整 di 理しましょう。 fontaine. Oh, oke oke. 本当はフォンテーヌ邸で一番有名なスイーツショップに招待しようと思ってたんだけど、糖分とお茶があってこそ Ya, 落ち着いて優雅に推理できるからね。そうでしょ。おいら今 Loh, ドアを破 Bro 壊して出る Agluminanya のも mana? いいかもって思った。 Udah cabut. 冗談だよ冗談。スイーツがなくてもちゃんとやるって。サボったりしないぞ。ん？何言ってるの？スイーツならあるから大丈夫。 Saya masih お di 店に sini. 食べ Oh, に行けないなら gue kira 自 udah 分で pergi. 作っちゃえばいいでしょ。おい、ここでどうやるんだ？かしこまりました、お嬢様。それでは皆さん、私についてきてください。 Sekedar mengingatkan grafiknya rada burik. 調理器具を持ち歩いてるんだ Soalnya aku turunin biar hemat いつ listrik. でもお嬢様にお菓子作りの趣味を楽しんでいただけるよう、常に準備は万全に整えております。卵、砂糖、アーモンド全部あります。さすがあんたたちだね。それじゃあ今作るからちょっと待ってて。私自慢のデザート作りの腕、ぜひ味わってちょうだい。この3人おかしいぞ。うわー、いい匂い。 Gak burik kok. 焼いてる時からいい香りがしてて、おいら一生懸命我慢してたんだ。 Alhamdulillah kalau masih bisa 二人 dinikmati. にたくさん荷物を持たせたみたいに、お菓子を焼く時もこいつらをこき使うのかと思ったけど、まさか卵白を泡立てたりアーモンドパウダー作りをしたりするとこまで全部お前一人で完成させるなんてな。私は拍手していた。私も微笑みでお嬢様を励ましておりましたよ。綺麗な服を着てるお嬢様なのに卵白を泡立てたりして汚れるのが嫌じゃないのか。 Habis berapa emang listrik untuk isinya? お嬢様が本を読んだりお茶をたしなんだり馬に乗ったり琴を弾いたりすることしかできないなんて Mungkin 誰が決め 200.000 たの？ lebih. 私はただデザートを作るのが好きなだけ。卵白の泡立てを舐めないでよ。結構腕力が鍛えられるんだから。 Cukup banyak. それに焼きたてのマカロンが割れちゃわないように泡立てるときは程よく力を抜くのも大事なの。ほらほら食べてみて。 Jadinya ya 焼きたてほかほかのマカロンよ。 gitulah. 一人3個あるからね。 Wah mahal juga. Yoi. 3個だけかよ。甘いものを食べ過ぎても良くないからね。頭がクラクラして Tiap hari 事 main 件 game. のことに Iya, 集 tiap 中 hari できな main. くなるでしょ。紅茶のご用意もできました。お嬢様の一番 Makanya お好きなお茶ですよ。 ya 濃密な花の香りが気分を良くし、すがすがしい心持ちにさせてくれます。 Karena berapa jam rata-rata PC-nya? Paling lama 8 jam. Siang sampai sore berapa jam itu? Terus lanjut malam
gitu. お構いなく、やるべきことをやったまでです。さてと、本題に入りましょう。さっき話に出た通り、地下道は密室のような環境だった。だけど、このほぼ閉ざされた環境の中に、リネとリネット以外の容 Total 疑者は sehari まだ 12 jam 存在し ada ない。 kah? ただ、犯 Nggak 行の sampai. 可能性はあっても、二人には Akunya 全く yang 動機がない。 pepar. そうだぞ。 Gak kuat よりによ pinggang って一番目立つタイミン depan グを選 PC. ぶなんてどう考えてもおかしいぜ。地下道の花瓶、そして公演中に聞こえたあの鈍い物音。もしホールジーが地下道で犯人と揉めてたんだとしたら、その結果、花瓶は割れ、服は投げ捨てられ、彼女はさらわれてしまった。もしかして少女が人前で選ばれたから犯人は服を脱がせないとすぐ見つかってしまうって思ったのかしら。筋は通ってるけど、一番肝心なのはやっぱり Kirain selalu nyala PC-nya. Nggak berani bro, takut meledak だね。 dan berasap 私たちが dan 見つけた手が terbakar. かりはどれも第三者がいるって仮説の裏付けにはならなさそう。でもそれじゃ残されたのは行方不明のホールジ Tapi ーと kuat 死者 juga の ya ホーウェル。 buat yang どっちも今 penambang のところ kripto 被害 dulu 者なん tuh. だけど、 Nyala 24 jam. ホールジーはホーウェルを殺そうとしてて、こっそり道具に細工して Padahal 一人で pakai 逃げたんじゃない VGA か。 yang mahal. Gokil. そうよ。仮に道具に細工できたとしても、マジックの全貌を知ってないと何をすべきかわからなかったはず。それに彼女には動機がない。警察隊の人も言ってたでしょ。ホールジーは魔術団の人とつながりがないって。オイラたち何か見落としちゃったのかな。今の流れだと本当にあり Buat えない hidup 事 kalau 件に para なっちゃっ penambang た haha. の。 Iya. Buat hidup. それにしてもナビア Tapi の udah や hancur sekarang 本当 peradaban に penambang. 香ばしくて Harga サクサクで isi すっ turun. ごく甘いぞ。 Harga rakitan. 当たり前でしょ。これは私のお箱だもん。でもあんたったらもう5個も食べてるよ。え、5個？おいよいよ3個だぞ。おいらちゃんと数えてたんだからな。 Kalau boleh tahu spek PC-nya お気 apa? になさらず、食べてしまったものは仕方ありません。私もいい年ですから、甘いものは控えた方がいいでしょう。 Ntar ya. いよいよ食いしん坊かどうかとどれくらい食べたかは全く別の話だぞ。多く食べちゃったら他の人の分が減るってことくらいオイラにもわかる。お前までオイラを信じてくれないのか。そんな誓ってやる。もしオイラがマカロンを2個多く食べてたら今すぐオイラのお腹の中で石になるぞ。いいってわかったから。会話に夢中になるあまり誰かがうっかり食べ過ぎたのかもね。大したことじゃない。マルシラック、鍋をセットしてオーブンの用意をして。何をする気だ。 Oh, udah bagus. みんなマカロン3個絶対食べなきゃダメ。そうだぞ、面倒だし。かしこまりました、お嬢様。今すぐ用意いたします。卵、砂糖、アーモンド、全部あります。本当にお前の趣味なんだな。よし、スイーツタイム終了。私はもう一回周りを回ってみるよ。
今のところ解決の糸口は見当たらないけど、時間はまだ残ってる。代理人なんだし、あんたたちもとりあえず事件を推理してみるといいと思うわ。舞台に上がった時に何も言えなかったら気まずいでしょ。わかった。手伝ってくれてありがとうな。それに美味しいものまでご馳走してくれて。いいのいいの。スピナディロースらにとってはこんなのなんてことないよ。マルシュラック、シルバー、行くよ。 Baca 新しい発 Yelan 見があ kah? ったら Iya. また戻ってくるから。 Mau habisin Primo buat Yelan. 今のうちに考えをまとめようぜ。後で法廷じゃビクビクするような議論が続くはずだぞ。きっと時間もかかるし、すっごく大変そうだけど、まあ深く考えても仕方ない。とにかくきちんと準備しとこうぜ。オイラのノートも貸してやるぜ。事件全体を振り返るのにきっと役立つぞ。Bagus banget Yelan buat explore team fight. Makanya mumpung bannernya ada, ya gajain lah buat konstelasi. Nggak rugi soalnya Yelan. Baru segini. Tadi belum 80. Ya segitulah. Ini gimana? Aduh, habis ngeresin dulu lah. Aduh, tapi gimana dong? Masa nggak bisa keluar? Mau dipakai semua kah Primonya? Iya. Mau dipakai semua. 4 sampai 9. Semoga bisa C6. Amin. Saya sangat berharap seperti itu. Dosia. やっぱり全然わからなかったぞ。Halo Mang, halo Bro. Udah balik? Bentar amat jalan. Kukira lama. Main apa lagi selain Genshin? Honkai Star Rail. Disuruh main tes motor wara. Anjay. Aman ya lo motor. Ada
ada kenapa-napa. Disuruh mentes motor. Seminggu kada menyala, untung aman aja. Aman aku aja sebulan, parak 2 bulan kada penyalaan. Batu engkol beberapa kali, aman pulang. Aduh, jarang perjalanan bro. Ini aja parak seminggu nah, ada dipanasi. Aman terkendali. Nang ini motornya tokor tarus akhirnya sakit kepala kada kawa di engkol. Aduh. Iya Jepang. Motor metik kah? Motor bebek kah? Motor laki. Jadi 250 mangai. Ngitnya anjay. Cucuk kai. Aduh. Motor laki anjay. Sakit pala le. Aki mati. Mun kada betunjul sakit kepala. Iya Jepang. Maka larang. おい、それもそうだな。この世にありえない事件なんてないはずだ。そう緊張しないで。たとえみんながリネとリネットを疑ってても、私たちは観客席で彼らを応援してるから。私らでさえ理解できてないんだし、フリーナ様が完全に理解できたとは思えないもん Maka ね。 semalam sawat takur kada kawa dicas ありがとな、ナ nukarai. ビア。それじゃあ行ってくるぜ。 Aduh, pasti mahal bro. 幸運を祈ってるよ。 Iya dah. Aduh, tetap semangat. やっと君たちに会えた。どう？調査の方は順調？実を言うと、がっかりさせちゃうかも。 Aduh, 手伝ってくれたこと、 ada すご ada く感謝 kumbang してる。 君 Makanya たち suka の nak その落ち込んだ様 dipakai はなん touring だ ke い？ Palangka 調査には pulang. 何の収穫もなかっ Buset. た。そうだろ？ Semoga aman. まあ当たり前 Yang とも言える。 direncanakan 罪ある者から terlaksana 無罪の証拠を見つけ出すことなど tanpa 不可能だから halangan な。 dan だが rintangan. ここで止まってくれるのよ。 Anjay. 君は僕が一番相手にふさわしいと見込んだものだ。あっさり降参されてしまってはがっかりだ Aman から mang ね。 gas terus asik. Asyik. Halo, halo Sakti. Halo. Halo, selamat datang. 双方が揃った。これよりマジックショーで起きた突発事件に関する審判を始める。 Halo. ではまずこの場にいる観客が事件の経緯を理解できるよう被告人リネにマジックの種について解説してもらう。はい。僕が説明し、
リネットは舞台で実演してくれます。道具も用意できました。では被告人、君の証言を整理してみよう。マジックが始まった時、君は観客席側のマジックボックスに入って隠れていた。 Anjay, 故に di 犯 pengadilan 行を dong. 実行できるはずがない。こ Horor. の理解に間違いはない。 Main di PC bang, yoi. 大審判 Main 官、 di PC. それではフリーなど Tapi grafiknya Aku ku turunin これ biar に対 hemat する反 listrik. 論はあるか。 Jadi maaf kalau rada burik. 最初の日は僕がつけてやろう。リネ君、君は嘘をついている。君はホールジーをさらい、コーエルを殺害しようとしたのだから、長い間地下道や箱の中になんぞいられたわけがない。それはあなたが僕を有罪だと判断したことに基づいて推測したに過ぎません。そう。じゃあ君は箱の中にいた時、何か聞こえたか？もちろん耳をつんざくようなカウントダウンの声です。それで時間を把握してサプライズを生み出すわけですから。その他は印象的な物音とか？ありません。しかしカウントダウンが30秒台に入った頃、会場には鈍い物音が響き渡った。誰もが聞こえていたはずだと思うけどね。おい、なんかおかしいぞ。確かにあんな大きな音、箱にいたなら絶対聞こえたはずなのに。あの時俺は箱の近くの席ではっきり聞こえたけどな。あの天秤、まさか。翔くん、マジシャン本人の言葉を借りようか。瞬きのタイミングは慎重に選ぶことってね。全員見ただろ？今のがまさにアリバイの崩れた瞬間だ。もちろん君のアリバイを崩すだけでなく、 Alibi. 別の武器も用意してある。 Alibi. 僕はとっ Anjay. くに準備万全だよ。世の中には根拠のない自信というものは存在しないのさ。君とリネット君はハウス・オブ・ハースの人間だろ？ハウス・オブ・ハースだって？どうりでそんなことを。連続少女失踪事件はファデュイの仕業だったのか。なんか一番納得の答えだな。じゃあ舞台上の予期せぬことも事故とは限らねえな。一体何の関係が。僕とリネットの身分は Genshin sekarang berat beda dengan yang dulu, tapi grafik gak 確 berubah かにね。 dan frame だっ rate たら tetap 60みんなの前 fps. であの Iya, 1分間の出来事を tetap 思う存分 sama. 最初から最後まで説明するな Padahal い。 di 今 iOS の君に sama とって iPad は疑いを晴らすの beda が最優先 120 だ。 fps, tapi PC 言え dan ないこと klik なんて untuk ない 60 はず。 fps. まあ脚本がすでに矛盾しているなら話は Entahlah 別だ bro, けどね。 padahal lebih kuat PC ya 今日の daripada 旅人は何も言わなかったが、とても iPad. 驚いていたように見え Aneh-aneh. た。次は仲間割れかな。楽勝すぎるね。こんな尋問に緊張して一晩中眠れずにいたなんて全く損したよ。やれやれ。おいリネ、なんでそういうことを教えてくれなかったんだよ。正式に被告人リネ、フリーナ殿が挙げた2つの観点について改めて確かめさせてもらう。歌劇場で鈍い音が聞こえた時、君は箱や地下道にはいなかった。そして君と君の妹がハウス・オブ・ハースのものであること、それは事実なのか？
私の質問に答えたまえ、被告人。ごめん。はい、大審判官。すべてその通りです。やっぱりここまで来たらもう判決を下していいでしょ。どうしよどうぞ。ではあなたの主張は？そんな必要ねえんじゃねえの？もう決まってんだし。弁護してくれる人まで騙すやつとなんか、これ以上話しても何も出てこないでしょ。静粛に。合理的な主張だ。これより休廷とし、1時間後審判を再開する。そんな事実を知ってもなおリネ君の弁護を続けるというのか。どうやら僕のお相手のプロ意識は想像を絶するようだ。僕の愛しい監修たちよ、勝利の喜びはもう少し心の奥に沈めておこうじゃないか。まさかあんなことまで水神様に掘り出されちゃうとはね。いや、困っちゃったよ。ごめんね、旅人パイモン。ごめん。もうどこから突っ込めばいいかわからないぞ。あれだけお前らを信じてたのに。調査するときオイラたちの推理は全部お前らが犯人じゃないって前提の上に成り立ってたんだぞ。ひどい話はしたくないけど、オイラ本当に怒ったからな。申し訳ない。君たちが怒ってるのは分かってるけど、それでも僕の説明を聞いてほしい。君たちとファデュイの間にはこれまでの旅でいろんないざこざがあったって聞いてる。きっと名前を聞くだけで不快だろう。だけどファデュイという組織はとても大きいんだ。執行官の方々は個性豊かで、成し遂げたいこともそれぞれ全く違う。今私たちは人を助けたいと思ってる。できるだけ多くの人を。そう。この国とここにいる人たちが直面するかもしれない災難に対して、僕たちは感情的な面では同じ立場のはずだ。だから身分さえ明かさなければ僕たちはとてもいい友達になれるかもしれないと思った。君たちに対して嘘をつきたくなかったから、あえて隠すことにしたんだ。真実は確かに重要だよ。でも全ての真実をいつも明らかにしてしまえば、僕たちは多くの力を無駄に使うことになる。そうだね。だから君に判断してもらおう。いや、もしも僕が君だったら、僕もこのリネってやつは信用できないかもね。偶然の出会い、ファデュイという身分、その上マジシャンとして人を欺く演出を披露するのが仕事だなんてね。でもそれでも僕を信じてほしい。少なくとも今回の事件の犯人は僕じゃない。ごめん。でも許してほしい。そう言われてもな。そうだ、まずはお前の答えを聞いてからじゃないとな。オイラたちの信頼が欲しいなら全部素直に吐くんだぞ。ああ、もちろん何でも答えてあげる。僕たちはずっと有志裁定カーディナルがどのように機能し、なぜ自意識を持てているのか、なぜ全ての罪状を正確に判決できるのかを知りたかったんだ。その後調査をしていく中で、有識の下にそのコアが存在していることを知った。その時から僕とリネットは交換ボックスのマジックを考案し始めたんだ。
真の目的はそのコアに近づくためだった。それが1分間も撮ってた理由か？そうだよ。観客が60回のカウントダウンを終えるにはおよそ75秒かかる。そして僕が向こう側のボックスに入るのには15秒あればいい。だから地下道に飛び降りた後は通気口から歌劇場の地下に向かい、コアのある部屋で調査をしてた。その通気口はこのために地下道を作る時に掘られたの。何にも。部屋について調査を始めようとしたら突然人の声が聞こえたんだ。あまりにもおかしい。当時その部屋にいるのは確かに僕一人だったはずなんだ。他の人が現れるなんてありえない。その声は僕のことを知っているようで僕に話しかけようとした。慎重を期して僕は調査を諦め、すぐに元のルートをたどって戻ったんだ。そして戻るときに割れた花瓶と落ちた服を見た。でも残り時間は少なかったからよく考えている暇はなかった。その後はご覧の通り殺人事件が起こったわけだ。確かにそれならあの鈍い音が聞こえなくて当然だよな。もちろん予言のためさ。予言の危機に対応するために僕たちはこの国の全ての秘密を知る必要がある。そうしないとみんなを救う方法を知ることができないから。これが全ての真相だ。これ以上は何も隠していないって誓うよ。こんな風に君からの信頼を失う状況に置かれることは本当に僕の本意じゃないんだ。でもさっきも言った通り、あとは君が判断してくれていい。ファデュイへの不信感から離れたとしても仕方ないさ。お前が決めてくれ。お前がどう思おうとオイラはお前についていくぜ。そうか。ありがとう。チャンスを与えてくれてありがとう。よし、今の問題はあの天秤がリネとリネットにとってかなり不利になってるってことだな。これからの審判の過程で真実を見つけるには何とかして水神の告発に反論しないと。そうだな。お前の言ってることオイラも把握できたぞ、多分。Sebentar.
Tadi ganti bahasa Inggris. Both parties have returned to their positions. Let us continue the trial. When last we left off, Mr. Linney acknowledged the new evidence presented by Lady Farina as fact. Therefore, Lady Farina may continue stating her reconstruction of the events. That took long enough. Now then, if everyone would lend me their attention. At this stage, let's revisit that scene from Linney's perspective. The countdown began. He entered the tunnel. When the flatbed trolley passed, he opened the box and got into an altercation with Halsey, which caused the loud thud. He did not realize that this sound could be heard by everyone in the opera house, which is why he claimed earlier that he could not hear the sound. Finally, he used the vase to knock her out, before making her change clothes to prevent others from recognizing her. At this time, Cowell arrived in the tunnel, having heard that strange noise, and caught Linney red-handed. So Linney proceeded to knock him out too before stuffing him into that box. Afterward, Linney passed the unconscious Halsey to his accomplice through the magic box in the audience stands, before operating the devices such that Cowell's death would be ruled an accident. And there you have it. That's the truth behind what happened. Does the defendant's side have any objections to Lady Farina's description of the events? The key to refuting Lady Farina is the order of events. What Linney experienced and what he saw. Seems this won't produce a particularly effective rebuttal. Seems this won't produce a particularly effective rebuttal.
According to Linny, he left via the vent after entering the tunnel. He couldn't have had that altercation with Halsey. Linny went to the room that contains the Oratrice's core. This is the actual truth. Linny did not take part in the underground altercation. He only witnessed traces of the aftermath. Attention! Ace Detective Paimon has something to say! When the countdown started, Linny did indeed go into the tunnel. But he immediately used a vent to access the Opera House basement, which is where the underground core of the Oratrice is stored. Once he reached that area, he heard a voice in what should have been an empty room. Since he felt something was amiss, he returned immediately. The crime scene had already developed by the time he reached the tunnel again, and in order to complete the magic trick, he did not remain there for any length of time. Finally, he reached the surface, and that was when the accident happened from his point of view. Therefore, he's innocent! Paimon did it! Paimon actually managed to say all that! Wasn't it awesome? In other words, you believe that he knew nothing of the incident? That's right! My reasoning? If that's the case, then if Cowell hadn't entered the tunnel, who was the entire setup meant to kill? Assuming that what you say is true, Linny only needed to kidnap the young girl to cause a new disappearance case. What would the point of killing someone on stage be? Oh, they have a point. That's right, you tell them! And that's why they're partners of mine. They've managed to turn things around. Oh, well, your denial is very strident, I'll give you that. But what proof do you have to back your claims? Of course I do. If he had been in the magic box the whole time, how could he have not heard that sound? Why do you ask? You're saying that he wasn't?
sure we don't need to give this more thought? Paimon thinks there's something off here. That's right! Linny wasn't in the box or in the tunnel. That's why he didn't hear anything strange during the performance. This means that when the crime happened, Linny had already entered the basement via the vent. The same clue you used to disprove his alibi has now become the best proof! How do you like that? Well played. To think you'd use such logic. Well then, if it wasn't Linny who committed the crimes, then who was it? The deceased's name is Cowl, Linny's assistant. He would have been able to tamper with the equipment. Huh? That can't be right. Are you serious? The killer was, in fact, Cowl, the deceased! Oh, is that so? How interesting! Let's hear your reasoning then. What I must do next is recreate the truth. What Cowl did, and how he went from would-be perpetrator to victim. Linny was not in the tunnel at that moment, which gave our criminal ample time. The sound we heard may have come from a clash between the missing Halsey and the criminal. The deceased's name is Cowl, Linny's assistant. He would have been able to tamper with the equipment. Halsey's clothing was in the tunnel. So, there must have been some fear that she would attract attention.
one entered or left the opera house through its entrances. So, where would the criminal have wanted to take Halsey? It would have been tough for both people to fit into that vent. They would likely have bumped into Linny as well. What's wrong, Traveler? Are you still having trouble figuring things out? I see how it is. So this was all just a bluff. And here I thought you had something to show for it. But it seems you're still far from the truth. Look, since we're at a dead end, why not consider a different track? Just like the trick as it transpired, the end result must have been utterly different from the magician's initial design. If only we knew how Halsey disappeared. Well, that would be nice, but the tunnel only has 3 exits, and none of them seem very likely. And it's not like this is a magic trick where you can just make a real live person disappear. You know, like you did from that water tank, Lynette. Excuse my interruption, dear opponents, but do you not see that the crowd is growing impatient? There is no greater sin in this opera house than an awkward delay in the performance. If the defense is unable to make further effective arguments, we will move on to the next stage of the trial. Linny was not in the tunnel at that moment. The sound we heard may have come from a clash between the missing Halsey and the criminal. The deceased's name is Cowell, Linny's assistant. He would have been able to tamper with the equipment. The vase was not broken by chance. It was used to cover important evidence. The water. Paimon gets it! It all comes together if Halsey disappeared instead of being kidnapped. Lynette escaped from the water tank, vanishing gradually and leaving only clothes behind. If there's a similar method where a person could be transformed into water... Just a moment, please. I do hope you know how preposterous you sound at the moment. How could a person ever be transformed into water? This is reality we're talking about here, not some magic trick. Must we really? I should think that of anyone. Your friend Linny already knows this truth very well. Magic tricks are ultimately just illusions and misdirection. But Halsey's disappearance is very real. We're talking about 2 completely different things. Even so, I trust the Traveler's judgment. The truth must be out there somewhere. Perhaps some new line of reasoning may open if we try to gather all the focal points that don't make sense. Since Cal was the deceased, we haven't placed much attention on him. But given that we aren't making much progress with the case, it wouldn't hurt to have a look at his belongings, would it?
People really do come up with all sorts of harebrained schemes when at the end of their rope. The way I see it, your suggestion that we broaden the scope of our investigation is nothing but a tactic for stalling the trial. Nevertheless, I believe that this is a reasonable request on the part of an attorney. Since the trial does indeed appear to be at an impasse, I believe that additional evidence may help us make more progress. Guards, please step into the lounge and examine the personal effects of the deceased Cowell. We are still examining the items, but we have already made critical progress that we feel must be shared with everyone post-haste. We discovered several test tubes of fluid within Cowell's baggage, each labeled separately. The notebook in his backpack claims that these fluids are water from the primordial sea. The primordial sea? The note's contents also indicate that Cowell belonged to an organization that sells illegal drugs and that he had an accomplice. The notebook has many entries concerning safe usage of these fluids, in which the keyword dissolve appears many times. One of these tubes was labeled Opera Epiclese, along with yesterday's date. It is empty. The notes also state that these dissolution properties work exclusively on people from Fontaine. It's likely that Halsey was chosen as some sort of test subject. As such, we believe that the defense's hypothesis is, in fact, supported by sufficient evidence. You've got to be kidding! People dissolving into water? Could something so ridiculous actually be true? Wait a moment. This reminds me of a certain prophecy, but it's just a coincidence, isn't it? Huh. If people can become water, does that mean that the water tank's real use was as a means to hide water stains? And if Cowell was targeting that girl... Wait just a minute. Could that mean... You two, with me, quick! Demoiselle, wait! What about your partners? Let's go. Just trust me. Order! Order! It is undeniable that further examination of the deceased's personal effects has yielded some surprising results, but we cannot yet verify the veracity of these clues. Still, let us assume that these clues are indeed authentic, albeit with the understanding that Ms. Halsey has yet to be found. Guards, please continue examining the items along these lines. Mr. Linney, it appears your hypothesis is supported by the evidence, so please continue speaking. Of course. Thank you, Your Honor. If we uphold this hypothesis, I believe that many of this case's seemingly unrelated clues can be connected together. Right! Like the metal hook! That one didn't make sense at all. Let's think about this. Cowell's methods must have something to do with that water from the primordial sea. The deceased's name is Cowell, Linny's assistant. He would have been able to tamper with the equipment. Now it seems like the hook rope was not meant for another magic trick, but was instead some form of triggering mechanism. The water from the primordial sea should already have been prepped before Halsey entered the magic box. I remember there was something else within the inner layer of that box. It's Ace Detective Paimon's time to shine again! In the original plan, Cowell would tamper with the water tank rope and the number selector securing his target. When the magic box containing Halsey was lowered, the metal hook would retract gradually and pierce the balloon at the top of the box.
when the balloon attached to the box popped. The water from the primordial seed inside it would pour down and dissolve Halsey. Afterward, Cowell would enter the tunnel and break the flower vase to conceal the water inside the tunnel, with the remaining evidence being covered up by the water tank on stage. But he encountered something unexpected in the tunnel, and wound up being fatally hit by the same water tank he meant to use to cover his tracks. Huh. That does make sense. That actually links together a lot of the more confusing pieces of evidence. Oh dear, what do I do? Even I think they sound convincing now. Have I falsely accused an innocent person? What a humiliation. Now, it seems like the only point of contention remaining is the exact circumstances that led to Cal's death. His notes mentioned he had an accomplice who could be related to the situation. On that note, the guards have just contacted me indicating that they uncovered new evidence. I shall now invite him on stage to share it with us. Thank you, Your Honor. We were just inspecting the luggage of the other people involved in this case. And we found an identical sample of the water from the primordial sea among Linny's personal effects. What? That can't be. Oh, I see. Well, how wonderfully comedic to have your own counterattack only to come back and wound you. Does this not clear all doubt? My dear citizens, my loyal audience, allow me to present my reasoning and bring this performance to a swift close. Linny did not need to take part in the dissolution of the young woman at all. Indeed, he did leave the scene via the vent. Having made modifications to the props beforehand, his accomplice Cowell then caused Halsey to vanish using the water from the primordial sea. But upon his return, in cruel avarice, Linny desired sole credit and prepared to do away with his partner in crime. Ultimately, he knocked Cowell out, and the tool meant to cover the crime up also became a murder weapon. Now, as much as I regret having come to such a viciously straightforward conclusion, it does seem that the famed Fatui is quite the cold-blooded and ruthless organization. Am I right, Mr. Linny? We've used up all the evidence we collected. There's no way for us to make a rebuttal here. Is this the end of the road? Oh no! Paimon can't think of anything either. It doesn't look like there's any way around this. Seems using the water as new evidence was too good a move. Why did this have to happen now? I think we've all seen enough now, and we have ample witnesses to my flawless reasoning. I believe this is indeed the finale. Now then, my good, noble Chief Justice, should we not, in your view, move... Excuse me, everyone, but I must interject. Miss, I must ask you not to shout, and to respect the ongoing legal proceedings. Oh, come on. Don't be hasty. I have a good reason for interrupting, you know. Now, would anyone here like to take a little break from all this debate and see a little magic? I'll show you an amazing trick. One that can bring a young woman who has disappeared back
back in the flesh, right before your very eyes. Please, do the honors, Mr. Linny, if you would be so kind. But what in the world is she saying? No offense, miss, but miracles like that are beyond my scope as a magician. Come on now, don't be silly. Magic is all about misdirection, isn't it? It often conceals the truth while presenting a fascinating illusion. But once everyone believes the illusion, can't magic reveal the truth to them once again? And wouldn't such a trick be the most marvelous finale to today's performance? Come on, Lenny and Lynette, give it another go. Don't worry, Spina di Rasula has made the necessary arrangements on your behalf. But as the magic makers and stars of the show, I think I should leave the final performance to you. I understand. And voila! Sorry for the interruption. Wait, isn't that Halsey? So the whole thing about people dissolving wasn't true after all? To be clear, I'm only here because this person told me that if I testified, the merit of doing so would lessen my sentence. I was hiding outside this room listening to the proceedings because I was afraid that I would be the one put on trial. I was just feeling happy that no one had noticed me, and then before I knew it, she caught me. That'll teach you to underestimate us three. Where should I begin? I'm sorry. I'm the one who killed Cowl. I admit it. What? Why? Firstly, my name isn't Halsey. It's Lillian, and I'm originally from Mondstadt. I heard that Linny's show was gonna be a real thriller, but I missed the chance to buy a ticket, so I stole one. That's how I make a living. I steal stuff here and there. And I'd never been caught before. But I was noticed at the harbor a few days ago, and I barely got away. Linny was the one who caught me in the act. Hey, no wonder you look familiar. So you were the thief! Liddy even mentioned that you were pretty skilled. Well, and I thought that would have been the end of it, but then the number selector chose me. He even mentioned the Fortress of Meripede. That's a prison, isn't it? So you can imagine how shocked I was. I thought he was onto me for sure. So I played along with the show while looking for an opening to flee, but then I got water poured on me for no reason, and then someone jumped into the tunnel to nab me. I wasn't going to take that lying down, so I knocked him out and stuffed him into the box. There was nowhere to run from there, though, so I had to change my clothes and hide in a box containing performance costumes. I slipped out after the first guard arrived at the scene and continued hiding inside the opera house. Can a person even hide in there? But I swear I didn't know that the water tank would fall down. Really, I swear it. Had I known that, I wouldn't have put him in the magic box. I may be a thief, but I'm no killer. Well, that makes everything pretty clear now, doesn't it? This time,
We need to tell the entire story from Lilian's perspective. The strange sound wasn't from a fight. It was Lilian's attempt to break out when she was frightened. The flower vase was not broken to cover anything up, but was smashed during the struggle between Lilian and Cowl. Lilian was afraid that she would be recognized if she left, so she changed clothes and hid, biding her time. Just what one might expect of an experienced thief. And it's Ace Detective Paimon time! Having been selected out of the blue, Lilian panicked. Her panic only intensified after she entered the tunnel and had water poured on her head. So she kicked the door open, producing the thud we all heard. Hearing the commotion, Cowl leapt into the tunnel, only to discover that Lilian had not dissolved. He did not know that Lilian was not from Fontaine, but was a thief who made her way in by stealing a ticket. Mistakenly believing that the water from the primordial sea needed time to take effect, he tried to force Lilian back into the box. The two broke the flower vase during the struggle, but Lilian came out on top, knocking Cowl out and putting him in the box. With no way of escaping, she changed her clothes and hid in the costume trunk until the performance ended. That she would have to go through guard inspection if she tried to leave afterward. So, she has been trapped in the Opera House these last 2 days. She had already become desperately hungry by the time we were chatting over macarons. So, she swiped 2 of them right under our noses. Talk about a sneaky thief. At this point, all the events that happened in the tunnel have now come to light. Ah, so that's the whole story. Bravo! Bravo! Now then, Lady Farina, do you wish to speak against the defense's statements? Please answer the question, Lady Farina. Also, if I may add, the trial has not yet ended. As such, I request that the prosecution not leave the room before the proceedings have concluded. What? Are you reading my mind now? No, I have no further arguments. I admit defeat. But really, could you at least have left me with some dignity? Wow, look at that! She's like a deflated balloon now. If there are no objections, then as the Chief Justice of Fontaine, I shall once again repeat the full sequence of events. The actual perpetrator of the serial disappearances, Cowl, selected his next victim from the audience reservation list. With some modifications to the selector, he could ensure that the pre-selected young woman would be chosen. To cover up any evidence while committing the deed, Cowl thought of allowing the water tank to fall, which would conceal the water left behind after the young woman was dissolved.
He also tampered with the rope suspending the water tank, using the fireworks at the end of the performance to cause the tank to drop and hide the watermarks. He poured the water from the primordial sea into a balloon during the preparation of the magic box and stuck it to the box's lid. Finally, he passed the prepared hook on a rope through the gap in the magic box's door when bringing the young woman to said box. When the magic trick officially began, the box containing the woman was lowered into the tunnel, tightening the hook rope and bursting the balloon containing the water. If all had gone to plan, the young woman would be dissolved at this time. However, Lilian was not from Fontaine, and thus fled the box with a loud noise. Sudah lelah. Realizing that there was trouble, Cowell entered the tunnel and met Lilian. Thinking that the waters had not yet taken effect, he decided to proceed. However, his opponent was more capable than he thought, and he was overcome, knocked unconscious, and placed into the magic box, and thus became his own final victim. Lilian, according to her own statements, then changed clothes and hid until the performance ended, before hiding in other parts of the opera house. As for Linny, he was in the underground structures within the opera house, and was thus ignorant of these happenings. From this reconstruction of events, we can conclude that Linny, the accused, is in fact innocent. While there is much in Linny and Lilian's conduct that should still be investigated separately, this case, at least, can be handed over to the Oratrice to make the final decision. As such, Linny and Lynette are officially declared not guilty. Great work, partners. Thank you all. Thank you so much. Next, I think we deserve an explanation, Guard Vaughn. How did you find the water from the primordial sea in Linny's baggage? Right! Your discovery caused me to make a serious mistake, you know. Or was that not a discovery, but false evidence that you dared to bring before this court? I suspect that the accomplice mentioned in Cowell's notes was not Linny, but you, yes? I'm sure you know what you must do to lessen your sentence. Speak quickly! Unless you want to earn yourself a one-way ticket to Coupon Town. I was just following orders. We were supposed to place blame for the serial disappearances onto Linny, and thus cause suspicion to fall on the Fatui. The higher-ups said this was the best opportunity to do so. And now that your plan has fallen through, and the secrets of the water have been revealed, you have become a liability to said higher-ups, yes? Therefore, you would be wise to tell everything you know, and seek the protection of the guards. Yes, I'll tell you everything I know. Our boss discovered that the water can cause people to dissolve. It can also be made into a potion, which when extremely diluted, can cause people to experience unforgettable exhilaration. We've been in this business for a while now, and have made decent mora off it. The disappearances were also the boss's idea. I mean, this is the boss we're talking about. And now he can no longer talk. Such ruthlessness. I shouldn't have expected any less of them. An outrageous act. All present, please submit to inspection immediately. So, we're just going back now? That's true, but... Traveler, Paimon, please wait.
I know you may not want to speak to me right now. Maybe you don't even want to look at me. But still, let me thank you again for defending me to the end, even after you learned that I'm a member of the Fatui. I guess. But regardless, I'd like the opportunity to set things straight. I didn't approach you with any ulterior motives or ill intent. I've spoken to you as myself, just plain Linny this entire time. As for why I'm a Fatus, it's because the goals of the House of the Hearth align with those of an orphan like me. That's all. That was how Father, who you might know as the Knave, approached recruiting us back then too. The Knave? The one who controls the House of the Hearth? She's your father? That's right. And since we're here, I was wondering, would you mind hearing a story? It's about my past. Back when our parents first died, Lynette and I were left wandering the streets. To survive, I took to surreptitiously observing an older street performer who did magic. It took me several days to figure out how he pulled off his amazing tricks. I took my sister through several streets until we found a crowded corner, and we began to perform magic tricks there. To my surprise, we proved to be pretty popular, and we could at least stop worrying about where our next meal would come from for a time. But I didn't want my sister to remain a street rat together with me forever. Before long, an aristocrat came to me and claimed that he wished to take us in after watching my performances. So you went from orphans to nobility just like that? That was how we felt at first too. As if fate was on our side and we could say goodbye to those painful days. But I gradually discovered that while we were called foster children, he was really after my talent for magic tricks. He would constantly take me to all sorts of banquets to garner attention, which he would then use to expand his social circles. That doesn't seem too bad either. Better than roaming the streets at any rate. It took a while for me to realize just how dark his heart really was. After one particular performance at a banquet, I discovered that Lynette was not on the same return vehicle as me. I waited a long time after we returned home, but she did not come back. I went to that noble's bedroom and asked him about her whereabouts. The answer he gave me was, she caught the eye of the most eminent person at the banquet, so I sent her over as a gift. I mean, you'll be able to perform your magic regardless of who your assistant is, yes? Oh no. So he was gonna... But wouldn't Fontaine's laws deal with such people? As far as outsiders are concerned, this is a relationship akin to adoption or foster care, and they have their ways of escaping the eye of the law. I managed to ferret out the location of the mansion of that so-called eminent person, and hurried through the night. But by the time I leaped over the walls, avoided the guards, and made my way in, all I saw was the moonlit ground covered in blood, and the knave standing there in the darkness. So, she'd already taken care of that guy. That's right. She had rescued my sister before she could come to any harm, and had even discovered several girls hidden in a basement, all of them orphans. Father, I mean, the knave, might have seen something in me, and so she made me an offer. The House of the Hearth welcomes you, for your interests align with ours. Here, none will ever betray you. Indeed, betrayal shall never be permitted here. I was hesitant to trust her. I mean, I had just been betrayed by nobles. But she was also quick to destroy the noble who had taken us in at first, giving us back our freedom. Oh, so that's how the two of you joined the House of the Hearth. She has her own plans. She has gained permission from the Tsaritsa to first use the Gnosis' power once she obtains it. She plans to use it to find a way to break the prophecy and save Fontaine.
So, she believes in that prophecy too? That's right. The whole House of the Hearth is currently working to combat that crisis. Today's case has also proven that people from Fontaine can indeed dissolve into some sort of water, thus further supporting the prophecy. All of us house members here, Lady Arlecchino herself included, are from Fontaine. We won't give up on defending our homeland. To us orphans, the only connection we have left to this world, apart from our family, is our homeland. So, from small deeds like distributing magic pockets to huge schemes like stealing a gnosis, everything is aimed at dealing with that prophecy. It's all right. I understand. The only thing I can do is relate all this to you. I just hope you can understand that even as a member of the House, I have never stopped making my own decisions, and that I believe what I'm doing is right. If you should need anything at all in the future, feel free to find me. I will do my best to help you, as plain Linny. Bye, Linny! Hey there. What was with the disappearing act you pulled right as the trial ended? Were you looking for us, Navia? Well, this whole thing isn't exactly over, is it? I do feel that we're getting closer to solving the serial disappearances case, though. Don't you think so, too? Huh? What's wrong, my dear partner? Besides, are you sure we're the ones who can crack a case that's been cold for decades now? And given that there's new evidence from the trial, there should be a trail of breadcrumbs for the Hydro Archon's people to follow now, right? Ah. I see. Well, I won't lie. I'm a little shocked to hear that from you. But I suppose you are just travelers who have only arrived in Fontaine after all. Sorry. I might have been too presumptuous. Don't say that, Navia. Ah, and we were having so much fun investigating with you, too. It was like having new waters flowing into a stagnant mire, causing new hope to spring forth, and the reflection in the murk to become clearer. Well, sorry about that. I'm a bit prone to nostalgia. Don't mind me. Wait, shall we have a farewell meal? You know, to commemorate our time as partners? Huh? Do we really need to get that formal? Well, guess you really did treat us as partners, huh? Well, I'd just like to have a proper ending to every important memory. That way there are no regrets later. Anyway, it would just be a meal, so it shouldn't take up too much of your time. You don't have to twist Paimon's arm. If Boss Navi is treating, count Paimon in! Oh, wonderful! In that case, why don't we return to the Court of Fontaine and head to the Hotel de Boer? I believe we'll make it just in time for dinner. All right then, let's have our farewell meal!
Take it easy. A camera can't imitate the stroke of a brush. Take it easy. Everyone hold hands! Take it easy.
Hold the line! Gotcha. Billowing surge! Let's move up. To survive hardship, you must... Bobo. I see everything! Take it easy.
Take it easy. Sharing my knowledge. Dissipate. Here comes the catch. Torrent, bring refuge. Take it easy. This way for rest and rebuild. Our bond is strong. Quietly now. Stand with me. Gotcha. I got a new letter from an...
Looks like the situation has changed again. Take it easy. Quietly now. Take it easy. Hunter becomes the hunted. Gotcha. I'll settle this. Take it easy. Hold the line! Stand with me! My processing speed.
Take it easy. I see everything. Thrust and revamp. Quietly now. Take it easy. Hey! Hold the line! Dissipate! Game's up. Time's over. Take it easy. Allow me! Our bond is strong. Again. Gotcha. Everyone hold hands! Busted. Here comes the catch. Covenant of the Deep! Respect must be given to the will.
free cream. Take it easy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 . Yeah, you can. I see everything. Billowing surge.
Take it easy. Yeah. Take it easy. Take it easy. I see everything. Rest and rebuild! Stand with me! Out of my way! Take it easy. Take it easy. Take it easy. Everyone hold hands.
Everyone hold hands! I see everything! Yeah, yeah. Everyone hold hands! I see everything! Hey! Everyone hold hands! Another test subject. Suffocate! Hey! And away I go! Everyone hold hands! Hey! Take it easy.
Navigating the world is a whole lot easier with a few different identities to choose from. Need me to come up with some for you?